NC Hill and Dima Hasau District angkang umrang soha warpini tomon arbe herai kethe ahir kang tang par pik pena jok ke ongdong arat ki sung ke pho. Pini ni phai crane kep the report che cloning kan suri hini rain koira ke thom NC Hill and Dima Hasau District ke parlo umrang so pirthe tomon arbe herai kethe par pik pena jok halada ke do arat ahemarit herai the po ke klo pena jok tingasar nung kloplut si chathang ingkrung ason peman det pusi halada ke do arat atum birtanang pilo. Halada ke do arat ke doji ke thak ji hem ave me ave chotona thai ave chodanga thai ave mekri meklang pensi ke do ke thak nang osomar ki bi ki thi saru sar hang kaning ri hang jo hang hai lopusi birta nang pele lapuson herai the pike wang pena jok dalmia factory compound adang do an ahem ta arve lang kang lum lapen herai abui kang rai pena jok dalmia long tengki do an ki phok ka heno pleng set lopusi dalmia long kam chong daratum video clip and pen nilitum Karbiang long news channel asa hemalong birta nang pele Ahok nona porahut ason halada kedoa karbiatum tomon herai hemrit sampridanga porahut karbi puchematha seroi rat district prejam pusita karbianglong autonomous council ke theki dingatum wangra nang rabason te pusi towar cholanglo pusi halada kedoa raratum nilitum karbianglong news channel ahem tunalong mobile phone pen birtanang pele ahok lo tangte ilitum methanga khai karbi karbak anke ilitum kaching hondu nangji akenang sotlo Karbi Anglong along hampanga song do an lapen non-ruling political party ke do bom BJP sorkar lapen social organization do an pusita cherap cheto dunra kerap ki pike pajir dun thekason te mesenji pusi nilitum Karbi Anglong news channel ahem tun penta Karbi Anglong along ke do an ke theki dinga tuma phanta chuning ripidun lo athe alang litum kisung sita ilitum akisung ason lasi cherap dun thek pulite mesen po athe lahai ke ekay phanlo news report Karbi Anglong news channel Volongkomaji Raja Pathar Veterinary AID Center asai hemalongke amo matsi pawang wederamat pamuring sang. Volongkomaji ke parlo Raja Pathar Veterinary AID Center along saipu ke klema phai ki jum hega joine pen Raja Pathar Veterinary AID Center asai hemalong ingthir ponun ede. Lasila bangso dimasai hemalong Karbi Anglong Autonomous Council pen aphai ke pabat pon kenangsot. Athi labangso veterinary AID center asai hemalong sai phu ke claim ke dama phai ki jum ke do ko ka jok ke sai hemsita me klar ponun edera son si thek ponlong lasi labangso veterinary AID center asai hemalong sai phu ke claim abang phu ke claim phai Karbi Anglong Autonomous Council a hin ka pabat pon akenang sot Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel West Tarabasa polling station arlo rongame karatum sorkar pen kerap kachohang. Munida kailong bepar behale choklem ji sitami towar kimi sitami kenangson. Lason si pini therepo ni phai krener kep arni Phuluni constituency ke parlo langthing phangcho arong pen Chandra Singh Timung arong alang litum arong kachoboche laki 1951 ningkan pensi rong sengponlo. Non ningkan troxi kep chokde da phisitami alang litum kachelenga towar ke dore ajok school ke charli osomar ki soki un elapen rong asor sitami penang an ki sung phoponlo. Lesi ronga me kardo an sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hanglapen
Tim Karbi Anglong a phan rong a me karpen kachuning ri nang kerap vek polapen ning che thelo pusi ning je pon. Labang sa rong arat atum ke keram tang ASDC arat charia song atum sitame kelang ponave. Lapen Kongres arat charia atum sitame lapuson thak thak si kelang ponave. Lasina hok pen punon non kedo bom BJP arat charia atum nanglang vek nang jipusi kachuning ri padopon. Lapen BJP arat charia song atum sitame nang kelang ponave pulote. Nile tum ke kevang MP kile ka pora hot anke vote epakta pipon un edet tahai pusi pherang ke thengno ning jepon. Phuluni pen Bidor Singh Terang Karbi Anglong News Channel. Pini ladak lang ting pangcho rong pen sondro sing timung rong pen cheng iglok nilitum pini alang litum phan jo media hin pen hitamik alang litum kewang thek pen nilitum hin pen da churuik parlo lasi pini alam the abang kela puiglo nilitum bang kela e towar kado kawe hem puitame kerona hem ik puitame nilitum phan nang paklang ik thek sonre la election na frang nang pachini tu asonte alangli Dr. CM Tuliram Ronghang Phan Hitameni litum tuning riglo lapen laso aprang yongsi nang palik poteneli tomahin pen abangke dak lang thing phan chorong pen sonro sing timu rong pen an cheng iglok nelitum abangke la election aprang yongsi lai nang pachun ige pulote nelitum abangke la BJP sarkar puahin phan abangke nelitum ke vote masi jo igelo lasi nelitum ahin dak arong arat do anabang ke nil tomahin penabang ke nil tomang ke pigilo lasi laso prang yong si alangli sitame nilitum dak arat atum phanang chilang ik poson te la towar katogwe la hem kuitame la alangli tomahin pen ke ronji laso ke bakon yong si pachun ponik thek kote nilitomahin pen bang alangli phantame churuik parlo CM Tuliram Rohang pan sinilitum bang ke chuning ri lan igwel lasi nang ni tumarong la puson katora penang o ningkan ko am ten na tum ka chechak nang la puson katora nilitum dak langthing phangchorong pen sonro sing timorong cheng lok nilitum ningkan throk sikep lo non kele iktang lig bom lo lasi arong hak ke chubu chepen mangke 1951 apot ningkan krisir kepra ningkan phokebra isia ningkan pen cheng lok non anta nilitum no hok ta chi theglong lela lasi atuar mata lasi avigla laan pen sipaduk inghan kang ther lahai sitame dong poni bomlo kiti choklem ba school samartum ke dam pen tame la penang an katora ponda duiglo ka siksak laso ke dam ke bang siksak ik pik ason sinili tum chi thei long bom la inte la barla porlo pote la puson kisu ki un edukok pote nang tum koson pen se chepon ikla nilitum ke la ke chiba pon pen laso samar sitame la kaching hor pon atenglo nilitum la inglong habit pene khangra ingtong kanghor a system ason da duiglo nilitum la arleng dui ko katum bangela pu ke charchong pon a system ta hospital long pon da duiglo nilitum hin pen mang la towar gari motor ta wangon e pohala sagata jamik cheglo dami gun e po cycle sitami ke la sobang chi thapon igun e namasi nilitum hin pen bangela ke chiba pon lo nontela bahania munit pene juja e son si pu kecing hor pon pu bahini po kang pak ke pak phang pona yat ta duiglo la sona yat si damik bok ni tama hot pen bangke la si jong si la ningkreng dang polo te la bangke nane nana agari sitame bai tamela bang poning lo ba sagap si sitame bang igu la son ana tuar igu la si alang litum phan sitame la so pen ke koso ba la so ko an lo ne ka sik sak pen bangke alang litum pen ta hin aning yong si chiring no duik pulote alang litum Dr. Tuliram Ronghang apan sitami ni umur chuning ri itela sarkar ke kaprek sarkar tame na cari bom bang bom lo karbiang long inte la anu kena sarkar tame na kilang nang pangkreve la puson dum la son si duik lo non anta duik bom lo hak ke cheng pen ke dam tanga sarkar ta SDC pen cheng lo CPML ta ho Congress ai ta ho la son si duik bom lo ladak arong bangke sitami alang litum tawang iko lang bom pu sitami la thekang lok sitami alang litum bang pipoding ne rang pangkre wi ba la sonang lang pon rai pola pun cholo ke dam pola ning krengan thu long le du yang plung thu bang gari dam iku nu po la dam ik polang kang rai po sitami aphi bang chiting ni det ti alang litum bang la sila CM alang litum talo aprang la Dr. Jantorong pi tuma MP ke chu thu ta la pu iglo pen la SDC alang litum la ke chu cheng onane la kupolo la kru sang hui talo la elang litum tal
la nang li tum long la puson men sar singkathar la puson nang ki humri nang kelang la puson rong Awelang la bang alang yang li ke la sarting kathar ke dadak lapu sandro sing temo rong pen lang thing phang chorong ke nili to mang ke arja ta thei long le bang ta bang ila amohor ta chini ke la nili to mang ke tano nalang li tum la ala solong siar pu do duni ku sitame nili tum ke thei long le lang na humri le bang ke la so puthak nang li hin pen pc kupon ni nili hin pen bang ke la so putha kalam bang ke yong si pachun ponik thek polote alang li phanitami nilihin pen bang churui parlo yong si nang humri thek ba wang thui polote churui parlo jong si nang humri redet ko te nang li tum pupia sai si deng pon la so nili tum ke yong si la so arong pen nang humri re wang be polote nili tum asai bang ke deng ponik kelo ako a bo pa ko pene wang ik sitami nili tum bang ke pawang ik masilong lelo nil to mangke arong ang kang pen ho atwar e bing pen masinil to tonic tipo asiwang ludlong lelo la pu bang ke wang long lelo ku sipu tipo nil to mangke sinilin pen malang si